Di sini seperti mana yang dimaklumkan atau yang diberitahu oleh abang ini, ingin saya jelaskan sebagai satu permulaan yang harus kita ketahui. Beliau ialah Hadi bin Linggawan. Nama yang sebenar dari dulu ialah Sinti Ilyas Hadi bin Linggawan. Beliau sekarang berumur berapa umur deh? Asalnya tahun det gua nak kekanakan. Oke. Oke, ini cerita nanti kita akan timbul soal itu kita akan timbul pada masa-masa akan datang nanti, karena ini masih panjang lagi. Jadi di sini yang ingin saya jelaskan ialah beliau ialah generasi yang keempat, generasi keempat daripada Muyang, yaitu Masokung. Jadi Masokung sebenarnya Masokung bin Simpayon, itu ayahnya atau bapaknya, dan ibunya ialah Monggoon. Ibu Muyang Masokung ialah Monggoon. Dia ini merupakan anak tunggal. Dan cerita yang diceritakan oleh abang ini, Masokung sebenarnya kalau datang hadir dalam bumi ini bukan secara hubungan suami istri seperti biasa. Inilah sebab kita kita akan mendapatkan legenda dia ini, cerita dia, karena beliau ini adalah yang kita kira kalau daripada saya yang memang hadirnya di dunia ini secara gaib yang bermisteri. Jadi untuk itu, untuk cerita selanjutnya kita mohon kepada abang Hadi untuk sekurang-kurangnya apa yang dia dapat cerita secara turun-temurun daripada Muyang Masokung, kita persilakan beliau. Ilan na pala nga ati at sarita dat daham malahing at bagal ko it kawayo-wayan dia lagi Masokung dila. Tingkati tulun dagabukon agum o tulun dagabukon di talaid nga harakat may pangasaw dila di talaid agum pakat atagak di tulun dahil kampung dagabukon dat minanda panjahat. Jadi minangkaw na di kapiyak kay Simpayon. May kukurok malati kakadiao nga ano kakayaw isa tantalo talwara unda daingam iwaga-wagas kakam menjadi apa ko uwahirid was diwato. May kakad boros na pag gulu-gulo nga manalob ka. Di gulu-gulo. Tatuwang ka nga pag inipihi ka kaya kapiyayaw di. Tinggaan na pati nga may ka na pa ba kapiyaw tiguna ka na pa ba kapiyaw makiano ka dat sinakagon mo dat abuli-buli nga mga pakawago panalob kakadit itulun minyan matu panghunik matu diwaturi. Memang Bora kasuwabay ka nga
anu di kakayaw di piyak. Piyak na di. Kakana anu diyaw di. Dat nangay nigitan ko na heriguas di watu. Oh, Nangay na dia putong heriguas di watu i piyak. piyak. Oh. Jadi tujuan apa di kakadiyaw di nga makiano ko dat sinakagon ko dat di agayo-gayo dumanja dat malahingon dahitid kampung kakadiyaw. Kaping kaarti katari-tarian kay dat tulun panjahat kakadiyaw. Hindi. Kalau tuwang nakakadik kawagod nga, di ko baham. Wogok kadia pakyanuan. Wogok kadi kakapakyanuan damanda sagip. Damanda di Penolob. Oh. Kan ko sagip lah. Oh. Penolob. Minta ko piyaw di anuan di isa nakagan di tulun di Tagayo. Oh. Hindi. Pajalano nakawagok kajaw iparamintaan daw di nga. Hindi. Kapupusay di rin uli na. Dat iri na pa iugak diri nga kan ka putong di uri anuan di manakana turus sa Irion niya pa. iri ano pa kajaw guwas di waturi. Oh. Nga mitanod makakayo la di sawa daw. Mangoy. Yalo di Manggon. monggon. Di dati sawa kutid. Linay-lay di dyan may ilang-ilang mga tanak lang. Nga biyano na makiano ako nakapiya dat. Kinarahingan dati dahil dat sinakagan dahil tanak. Kakadiyaw. Kaputong kasiyap kadiyaw ibaras daw di manalab di hirid kodi papasalab. Bahom sapi na di kakapak yan noon. May gaya di. Mamaya gaya di. Sapi na di pakyan noon. Ano ka dat? Buli-buli ko halun di ala dat. Gumang kapiya binuru-buru mato. Gaya tayo dati sa sapi maya putong hirim. Ire napapabarasan diyaw dito. Magtulong napakupiyak kayaw dat. Sinakagon. Keselamatan dat anak diyaw. Dia keselamatan sendiri. Dia lagi simpayon dua di Monggoon. Kemudian dia keselamatan. Kung sumampai ke tanak dia udah maganak mah. Hindi kasiap pa kajaw minanalab diri. Sapi na dia pinakay. Tatuwang kakadi nga baham. Karabaw na di kakapak yan noon. Katok. Oh, di malakas sa sana tulid. Agaye ba kapiya gina ako tulun kamantad ka itit karabaw binuruburu kuren ko dia binuruburu nga ngayon ko patadat sangina na karabaw suwab ka. Dana ka. Piwaya na di kakapamayalan di. Ala pa pamat na sila putis. Nila na pala nga kadado na po sa maganak na pala sa wanong nga kadado yung digolot tanda dilat dinandilat tanak di kasusuko ka. Enggak na to madat. Menantian. Enggak menantian da diri. Nunod diri kakadi manggoonam alamat pen kaahdat tanda da tanak dilum alo pen kaahdat puluh da sinalapid ka. Oh. Pina man mantad. Pinasandad na. Pinasandad na mantad boros. Nah. Bah, gaya pa di kakaginawa di simpayan diri. Mudah-mudahan kaya anak kan matod ginawa yaw di. Hindi uli na di nga bah. Boras kakadit inipih di yaw rin na may sumangat di watok mari. Boras kakam to kayo menantiyan na di matinat sawano adi iyalay Monggoon. Monggoon
Tanpa kita suwa mga tutunan no na matimanantiyan ka. Di tulun di may kasari jauh barabaras. So kalau udut nasuwaban ka nga baham kung kaano tiyan di sawada manantiyan nakapiya. Hindi. Harap na pa di kaya di. Yan. Kasusuh na pandam. Ada pa kuha herin nang rabuk-rabuk kasuli udah gaya-gaya mesti tanak din lah kakadit. Mga kasari. May kasari Baru-baru. boras dia di. Bah. Din kah nariko tadi matu pangon na di matu tanak seri suwang di tiyan. Masyam na di matu di bulan tuh. Susuh pergi. Iya. Bam kasusuh dari kakari am. Jadi mait tina tadi paring di gaya ko paring ang ulong bundakan la kalobon san tinata. Tuh Kalobon di tanak di dan kasusuan. ng kasusuan pa dapon. Tuh. Yang gaya mati. Atok ko yung tanda malala kakadi. Galay Ya kesimpayan. Isimpayan dari nga. Kulian tadi piaraan to na pala. Ada nakukuha ila kung ito madyala. Pihok namang mo, tiita na. Kakam. Kasuwaban nga kadi nga. Kasuwaban nga, agay-gayo na. Hindi. Memang kon-kon. Kuya, ya, biasa ya ito. Kodong ang gayo mantad, diba? Itanak kanta di tulong dila di boy. Ilo pa dila rin na patahak ko. Iya. Ang tungod di dagi makapiya gatang siya. Daw umumuna di may nakatahak din. Hindi. Malo pa di mo tikakadi nga mataluh na di dat. Tadaw nga to. Aruhay na di dua tinatak na kada po. Tuh. Sumuro. Matiri. Baham harap na pag tiyanak pag dito buli-buli kamati di simpayan di pasusuan ni di monggoan ni Sige, man. malad di nga ala na di matod seminggu nga tok Kotungag gadi mo tikaka. Tuh. Alab-laba dia tangkap buat. Ala na di dua tinatak dat. Koda pun. Mayo gayo. Una ka tumin ka dag mayo. To payong sulap tikadi. Dihalay simpayon. Raladang ko kakayaw. Ay kakayaw ralada isulap diri di yang nga. Andim gaya-gaya na di walay di ladi. Dan raladaan. Madadi ta alwas sa tumuruti tanak daw. Yan lah. Ato ka yan. Hindi, sambulan na di matong. Rika tadi sambulan to Amerika na di ako na di dati mamain-main dati mana kibara-baras di malahing amaruha ito Tuh. manakos tama di Harus kesaktian daw te. maaaring pakai uluf daw ang pinggambar ko hindi ka sa pilang Ireh nakakaharapan dia ang ginawa Jimat kamato dia baham mbala di dat manung kamang na di baka karit di tanak nagayo na di kapiya manung kamang na di ngam kan na di kaharip suwang panung kamangan tahurin sa liwang dat audio harus tepuhut dari suwang di sulap Tuh. pagayo di
Mga putut nato nga tipo Tonton? mato palampag dapan diyaw di. Yalay Masakong. masakong. Amo ka do tapadaw matid di ka. Gayan do ka sakaw nga mato gulo-gulo. Gulo-gulo. Mbala na di kakadik yang mamanaw na di ba? Kapanaw na di kami sarili di walay. Hindi. Di ila ay kakadit tulong daga bukon niri. Dat kita anak yola. Tuh kami sirana di malalat. Tanak no di kakadit tulong dah tiga bukon. Ayam tingkabol la ka saritaan na. Hindi maruhay pa iyala yaki di lakarikat kakadi yale ya teri di Simpayan. simpayon ang piaraan tako nak piyati kaka mahal pa di nga to kinuri di tulong daga bukuan nga sari karikat at may patad di takano no rinapa no sayur-sayur kang kuya nilagtakanan la. Iya. Mangga di bungawin na takan di. Ito ko nga bagala takan to ko kakadit tong kada. Ay. Di susukot de yaw. Mila di malatit kakadit malahing kada dunda pururuay da may papingatod da takana manar bato dat entay pagilat awi kadin iya lagi yale simpayon nga iri di patadan da tulunat akana Makanan. babalik ke Sarawi di matim ni pangumah dat nga pa di mati dakat madela di nga tuh kay tamangan yakih dila ka pawayan tamapanaw kada tanduk papiwayaw antalat karisa di mamanaw ka kada tanduk yale manggoon kada dahil ti yakih sam rilik kay pakaka nga tang na di mati kakai ibon sa kung dila di rumilik di nga mangaran di yaw di rin di tingon tang kakayaw dela de rumilik nga melalor milik kamato diaw aki tingkod ko pakatida rumilik umbala ko iya balajar kakadiaw di do barajal kakarumilik Rumilik. ima nulasing may kakadi dangal maday kayaw di dangal mal pa diyaw di nga bagali marabuat di rundukon di rut katula di manakati rondabung di haran na tanggung hakadam pati tamtaman ni heridawan kamulakan pa di rilikon nga kami nilapay-lapay kadi nulu na nabuwatan dia begal pa di tinirisan dat stasi minaan diyaw daw rilikon nakangasaliwan nga batan at taraga. Data utusin di gaw kayo. Kayo. Ang kayo di tanga gayo magay tamadot katangay tana. Oy. Maharap pa dun kayaw di nga. Korean. Ulaon na lan. Kumuha kadi. Iyalay. Simpayan dari nga may uli kakayo la di muli to ko na ulaan natin kadaron pati sana makitulong na ngayon lahat adi kawan-kawan nila mangasok kaka bawal pa dun ti kakadin nakadaron natin saan nga may kakadyo la sakay nga napuli isa, pwede ba karya tumah dialag kayo sa nadi isang kampong nagabukon? Tok.
Mbalo pa di mati kakadik yang nga irin apa itulun ngawi di nga tok tumaw itulun matadag halaga bukuan nga tumaw tumad may para buat ndim isa idirin tumadela di ndim Habis nga gaya temad game ah. agayo naudi yo lolo di da tulun dengan patayo dat kinana di Iya mas, yakin mas ako. dat kura-kura tanggaman dia di tulun na tanggaman dat intay pa kayu balak nga borut daman sakata Saka to, hindi enggak pa di kakat enggak pa mapung ngawin kawalayan di tatuwang tao mga ngawin dia lah di may paki sambil anda makia jaga bayala di bo iyalah. papakan memarisi ngawin di kawasan dia lah itulun daga bukon to barisi teman ba kay kawasan dia lah di talay diri di gulu-gulu ko man teman dari gabukon piara teman kakajala and then memansa jadi melatih walai di tugu caki kakak dia menangaki di tapak dauh dat memansa indah malah dat walai itu kukurin ngawilat iya lah jaki ngawilat dat hilang ngawil soliwan atau yang tahu hit disuang da walai kah mbak mga indap pa rin kakadi malahi yalay manggoon isang mga yako nag-ibang pa rin nga kamhin ang goon nanda ka nag yung hitiyan ni darantay ka hindi dumatu itarantay di hilen daras ako buran di awat yunan sayan poki nang ho pakakaharita nga di pa rin nga rot kana kau sakatan pam pit kadi guas pit kadi duntung patama nam pontunan ni paring di uladat bonsayandat tinokop Uy, de ko pembatimbun tamadim ngayo main nam matikakadyaw ri wong kosok di agumuungak ko insani kakadyaw parikato batimbun tamadip isang paring agaan hindi maturin na saan ito na awi baham parikat hirid iwalay di diyanan di mansakong irid di tang karakarakulon nga milangad min tampok di manda tinakot amirin na dia taap dia ladi naman sa did walay tagayo dim hiridi awet yonan di itulun daga bukon diri di dat imay pagi jaga matu di awet iyalah. Mamay paki. yala na pa di iya sakung diri nga hire tangan natutuk kadi walay di ala pasarili diri pakayaw lugu-lugu diri tuudi tarigi matu dia lah tagaya ri malo pagdikadi dat gumumu na ditulun dat mbala di kawaw gumumu itulun daga bukon abis nga pa diri gaya mga saw Iya. nakarikat matu ipanjahat rin kita nagi maladis na mamasaya pamalati walay tagayo kadi pamakadiyaw di mamasaya pa walay tagayo nga mo ako pakikayo dit ang tahan-tahan ni kumayan datagas ka ngoding ga tagas matun na kita kabantalay nagidiyaw it tulun dat maginom-ginom bat hirid kampung Paginakan. paginom mo kaya o pakanatakan kamukan mo tidak ako tujuan ko may pangakanyakan dito tugti dat iyahan pati nga maghihum ko dat wawalan mangkod sulap-sulap kakadiyaw to ko yung magumukba kayo hititiaki kana kami dihila tapat-tapat kapiyo tagumba kayo di kami yan datang ako kadang saraya salangan batu anda
nga maginom tako pa rumamay tako kaka. Nakambalo ko din matiyasan tim maginom kakadiyaw. Is kasanang ibati. Kana kakangaw di tulon di hirid nakawangan diyaw. Di matog it agayo-gayo na pa dia tulon nga agayo-gayo na it muri suki ng panahasan. May kakadiyaw rin inumang ano pintang nga nakadiyaw rin nga uwab-uwab na kadiyaw rin naawok. Habis nga inisan gima paginom. Minsan dami naginom. Ba alang-alang di sitaw awi kamato diyaw mamay kapiyaw yang anda. Latan na piyaw di bagal di inanto doso. Ala yang kinumol. Tugod dia ginayo. Bah kakadit tulun di hirid. Ipinapaginom diyaw. Anungot nito ka ulo tulo di akib bianak ka. Patayan hindi kawago. Patayon hindi. Ay. Ngay ikaw kayo kong pasusukan ni hilid. Punangid suruk di akib yung magihum di takarikaris na manatak dilaligaw ka. So mga sa nga taram matu dangal gulu-gulu tu kabulugan di matu ulo. Manta ko na kanaka manta ko ta pinhadan pa magaw kanaka kangaluwa kan. Tuk kakaano di mati kakait iri na magsasangad sa piyamaturi. Ikatuwa. Ikatuwa. Makaana ka nga wagat matu ilangan dirito. Ara nakanta may pangwadi langan diyaw di. Te gogi mati kakaralay-ralay at ang kalamay dumanta dirid. Igibang. Minabari dilo kagasay. Kinagasan eh. Pingkagos na didit mantot ako. Tuka. Gulo na dialari kagasay mana ini dua itu loh. Dah. Ngangkat di. Nakakang nagidi nga mulai ni tangkalamay dit. At mau dirid dadung daman tadi gibang. Nga kakadiya udah akaraw mato. Puti lalay nga mulai kawagu itargam. Ngaman tadi wanan nga susuk kiri gibang nga. Pituntod da pakatan tiho diaw di dot. Miningan tiho tamad kakayaw. Wah, kakadiyaw. Kukuroyon ako di malag kayo tiyaki kakate kaki. Kukuroyon nupaka na gidot. Di ba pahanda tani alalio nulaman yan na tuluno ka. Di hila. To. Koy kayo aki. Kuroyon pa di malag tugod di. Dat hara na konda baka piya katagadan di yudha maan di yun ako baka. Patumbayaan ko na pa kayo maan tutulo ko. Dat hara na katagadan di yung awsa na pa katagadan di yung kada ako yung kayo maan tito. Sumuli ako mawa ko kayo nga aris ako di dat atong lahan ako nakakanok pagtaka na di yung nakainumak pala kinamal ka. Di ma. Yung kasangko pa ko dat. Manguwag kayo kakadiyaw. Dat kasangko pa ko na pamanguwag kayo nga. Pagudit. Marwalaan ko na mati kakadiyaw. Diping ko gos, mayaw di mimbaro. Hindi, pag-idugito ko katihin, sa doon, tumuwag ako na di mati kakayaw nga. Takad ko minadaw, tinandaw di nga. Ang bawat pa minagarumyasit. Sogo. Isogo nga. Yun ang pikot pero nga nung kangalabat nga ito lang at nalapos. Alagod ka di. Katon. Kaya hindi kayo nagma. Ako rin masapat na panatakil aliho ka. Nung ka pa di. Pintungaga di yaw di. Si Anto nandaki. Kada ko naging pang wadhanda arawalan ko mati buti to pintong aga ko kakaya. Kundi hiti ko pa laga-laga tadi yung maginom kakaya. Ikarikat kapabahe nanda nga mundop pa ng manja ka nakakadit tulun sila.
Itulun di taratiri. Balo po mati kakanga kapag karolisik barambang itandus dot ili na bisa na pamasok nga enggak katagu harad kanang diyaw nga yung katagu haro ya taka ontok amugud dia ginayom ontok pag imbihat ko ni ru kanakadiwo kan nga padalay kula kang kab kanakam hiri sawa tokon haro mato di pamarap kukuriyo untuk malaya yakin lang mamatay ka di kakak ay ada ko kang kayo di sumuli akong damat italait ka kadiyaw sirat tayo ka kadiyaw di saraya dot agay ito madatuntok dahil dawan talan daw tago ako na di matikiyaki nga tayo di nakati kakadiyaw di nga may tampay gwas di saraya diri di nga pet katin di putula di nga magalo di naraw-naraw di kayo di kada kakayo di kayo balak na ba mapakaka di papin hiwaro da pasarili di tinandaw rin kaya nga baham papin babaga na kakadyaw to di mabagdat tukam na no po ko yan na di kakadyaw kayo balak misang tayo po tanga tinais sa sansang dira di aki narwalan ko na di mati kakayaw narwalan kam napatay pengkura padita arwalan da tugod di to kaming gapati sa tuminamang hirid idaras ka piyak kadiyaw di mbala pangangay kawago sa gulo iwakan diri mukha tina di matu panangiran na maay kawago yawin kakotok dumang wadi hila mabantal na di hila iranaw di takam gumugod dito 2 na dem beras kakadiyaw ang patayan ko kayo pa duwat alwan ko kadiyaw asa manaritan hila kawalayan diyo dat rumikot ta pahilay kampong yari gabukon dat mga pengkaa kakadiyaw mong kadi hingga nakarikot nami na mato di na nga babag di kayo hindi karikot dari kakadi pamayaw di hilay nulunga adi batu 2 nulu baday malag tasabat bahal kakayaw di dat minamangkis dat kung kakadi pangkis dia nga bagal pa di gampa bumi iti pamagunan dat na sayong ginagaran teman mato dia lah ngaladi to pay akan na di mati malaka di yasakung di mati malangaran di latu minanakung kadit di ligabukon kak ngarikot nga nakura kadaki kangabi dito ng ligabukon nam inaanak ko tanganak pamay-may na yung tangadalan kakadiyaw harad suminuli ka di kakadit tulong nagabukon ng ang bagala di baka suminuli ako di dat saging sansang ka di rin nilalapas ko tinay di alam nga suwana naputut kakadiyaw naralagaw na di kanta yalan na may gusa adi matong abdi hilid kuwa higabukon mbal pa di mati kakadik ya nga isay nanda kapiyat nga tuhangan nung ngaran din aki kakadi di tulong nagabukon ng iri na di binaray ko yung narang di minanakung kakadiyaw yasa kong diri di